Asante sana mwanjo mutegereri Radio Vuna 102.0 FM. Tonyereri bagali gutara senya gitari ya Lenmek igotoka jinse mochio gembo mutadro musawa yo mugaiga oro murwai rutete kumanya mangi guri ae. Karibu sana ya Radio Vuna karo gutumanyerie tango chukuru. Samarida ni dinyogot. So Edwin nkangai Ngeya nyamisaro sameta makwera. Megere ngwate 21 years. 21 years. So sameta makwera nonka. Na yu mwana manene gusaba ndi baro. Njo manene abandi mbaro babiri bakungwa. Igo muri batatu. Abari mbaro. Abari mbai. Asirite gose. Natura bake babiri bayikanite bakagenda. Bakabona ibintu byanga bakatutiwe. Karumura bake. Miyakirenga kwalinga ki. Ngigira hasi 4-5 nari. So bageta na bakatatu minaka nganya gose. Tate akaenda kaguru mo bwa ukoyi. Kaini wa mororo. Tamamere tumaja sawe. Igo mwanya komera na baro. Ono tatevi ngidu ni kuruchinga kiechunga kigwa kinire goja. Kuruchinga kiechina ite mejando. Na ati to na mita bake babiri. Kachanga iskuru kaba mejando kwa kan school fees. Auna alikuwa na kolega si kwa tia magena na kana linde na seri linde. Kachanga kora kila seiti. Kachanga nyara maxi amaya wese kabore kongire school. Mwaka ki 2018. Maxi alinga kwanja 288 na nyara. Unta kabore kon supporting in school. Kachikwenda baba kambi kanda children's home baka once ba bank on it. Auna iranete go chaka kachaka kuliria abana ba minto kwa support baka school baka ikabata kids birth certificate tata mna chiete atigete mamu mabo yore babo abo yakanga konga birth certificate abana ba dite school ayo makachaka ba supported pasama bali ni lengo kwa ndali school limo iko kera na nyori hebes abonga edirte mi chande yo na nate yanga nyoro maskano bara nari kwenda kuligiria town. So to taracha bono abana ba mina bake totebingo masoma abo ngayi bike wikira bana bali kwenda school kipatsa certificate wise kusoma abamu igendo kiada na birth certificate nebe yasa iko baile school irenga baikete ayo mati de grade 6 ayo ma grade 9 atigete na bali ka wikira bana bali kwenda school iko birth certificate chitayo gusoma ngina gangeta kuchiro mo ngina ngeta kuchiro no bali mo angire batara kera liwa tata siboikirite to nyora sto kolema tende to irigeli uyu nyoko uyu mama bani baba yiborete na sokoro ya ono hari sokoro ya ne asire so one ogukina kwino kwateba biburi karoba itanete ngoringe ko noni ndagerore kwaneke nkonyora muri nono kubeka chianga ngoringe ushughulikira manganaye chianga chia bimechando paka twakachire kanisa tukatika papa yo ko remerwe chianga chi uniform abantu mbata support tukasaba malinde to bakora chikonda linde to gotika to kasoma to gotika otwakinire kona atiria gokoto na kingi na rage iria bana ba minto inde banyora linde bakanyora inde litoka ligosira bateba nabana ba minto bairike echana na bato eteire bakoikire una nanya to mochanda na bari ncharai barabiba goteba ngomubiri ichirani abege nteke gosiraiga bateba bana ba minto bana no ndata igo naigo bairire bachire koji igendo gene tera understanding aba iburi bawe korobatiganete bakagenda kwateba baone tinki ke baone bairete binto bionsi piba kaira se bachite komenya ase tata chite komenya ibintu bya nyumba gose burimo goseke ibintu bya nyumba chiombe nchi alengo chionsi bakaoni
chaya bagatigera umong'ina baba nero obwate okobua bono ntori korema koito endokero na esaiga yaito yokegoire chinyomba enene esiekire na ejikoni esaiga yokero nero torororo ebwate egetanda ekemo tore abana batatu mechando naete iga natirie okogota aria emiaka emenge osomia abana rinde baseriwu na inche naseriwu ango yane naroreka ngomokorera ekonda egoika chinsa chia ogwakana ontebia na omwana one tingonyara gwakana ong'ana one amabere ekonda ekemo aye atanyare kwongira sukuru naeteire emechando emenge nare kwenda town kwerigeria aba nanyorete omobasikano ngatuomuka buna okoboko na okogwa Okay, so ekogoto ng'aikore gwate ekogoto nagatiri nyambera tugati tugateneniwa ande buna bono naigwete toibairanire bagwati na nare kogenda gwati na natumire tuke kena narenge koenda so igo kwaringa njera gochi nyambera nyambera na plan tingende kuriegasa ekogoto gwatiri kuru mwaka ki natiri kuru na korete class 8 2018 nere aragiria abana baminto bakwenda esukuru rimo igo ririmbwate riribatabwati nabo bari isukuru nokonya gokorera ngo yane chikonda ngo yane kende nge yakoba tari kende biakoba nokonya kobakorera yane egasi bakomokorera kirege abono chimeidi chiaye bono oyimo muromo abatatu tigariteka oyo bari na yane arore karembe aba chango chao chinde chiro chango chane yaya chikagorita obulimo naku chimenyeta orora omonto ore kamba okay so mubasikano ndi kwanyorete mubasikano nane tetare 27 mutinyi wairete mutinyi gatatu arari narete itumbe amariba inki kia koberete ate nasokete koruka katenenie pigipigi gante ngamotebia ngirete town tukaiwana rigori kitoko genda jenge nyorte nyagitari nte following day na rinde ebiri ngetu atumete ng'ombe tukakung'oma atumete ng'ombe kaku na ntogete nyagitari igo kurweri na bonde igo tinda arwari nariko obokonyi nariko takabu kon so ipigipigi ene ng'ombe atumete ng'ombe atumete oyo reko gendiera no ari oyo reko gendi tima etinje na nyorte nyagitari tukuria kabe soutaramumanya bakaba tindamumanya bakaba so ng'aikumiete imbunege tukogoro ase nekigaiga okaboko komunegerete gaiga eno nimbate na maumivu no mogongo gaiga ase nari bagoteba ngumiete rende gaki no gokonyi nari kogani gaki so abanyagitari karo bagokoreire diagnosis batebire abunwe problem we batebire okaboko komunegerete utaikobekero chichuma kogoro kobekero chichuma omogongo origererimu ende mbambi nito bakanyara bakane iskari nero nitakire korigereri so ngiye kugaro tarakora woni was egento yakara ntararwarigu moiri tayo mbwate bonego onde tayo chire no are kondigere no mbabo itaraja no onde tayo moiri tayo mbwate na bayori bachiete onde tayo racha bana baminto nabake nyagitari namdegete etanda nabonde ororo onde tayo kongira none nyomba yo bacheno nabonde getanda nangirete nari gusaba bokonyi nono bali mugito kogali stayo tokorema yani ngokore konda kengole chinyeni keregento koira abana skuru ndibiega na yani naro sire bono buna namnegete tingo chikonyara ko bakon chibese chitakirinya gitari echindanyare chibindanyare kwa afford namne to gorono kabako muite yo chira kontra ne chibikisa tonde nya gitari so bagotebiri chibese remuteke bawate abatakire okabako 145,000 chidanyare goto ne kadi akanu 12 months kadi ngwabwate kadi tinabwate igomba kabana to kuboneka kwa nachira tindana cha kadi
timbwati pesa kaki timbwati bokonyi timbwati moirio nde bwensi uranyale ko support bwanege mwali wanza mongo enje nyoro bwana bwana no musa menje future yane manye future yane nenje che kongo ono babo mino ngake kurupa baba kuru kumiri kontweka nero tu chande te ni shoti buri mo buito tata itiko toro kereli nere na tongonya ro mo chanda no mano minto nere na ta karuara kaumio kabako ngamade ya kira tate simi tati etiko ako mwakira omade ya bana utama tageti mo joyu na ta itiko tane family enda menyora tundoli bana bae jeno mwana wa edin ndo wa goti oyore bomongino yo kokana ntoya gubuli mo buga westo kole esa iganero tutigire wata kama turesia kama no burangeti abam mwali wanja moto konya kaki na ndo ali winji kurwanira abana ba minto tatu mino ngake kuru tata kuru kuiri Fred yogoti ntweka mama mino ama kuru kufani sinyakerali yogoti ntweka yogoti mumma itipinga yari tuma mera asali no ndata ngoigu whatever ngai abaka manyita na kurungo igwa kurutole no manyita ni family ndi na ari anyo metumu kungo okay so koruna kwanyo lutumu baskono ondita yojiro kor ondita yojiro kondara abonde kitanda igana no are kende ondita yojiro kondara njoo no na bana ba mino baracha ana ba mindo mpaka konyara pesa nombone ati mai tingi bakale koli yani ni shoti mai tina mpaka konyara kuikaga iga pesa bano mpaka konyara nje kanyango bakonya ndayora ale ko ngonya bone iga agima gwanja mongonya ga mo miakirenga bali ayo mal 9 years yo ndal 12 years iko kwate batigire school ndona batigire school no bali school chibese chibolete chipatsa tibigati chibisire no mongino yogoro kumiri kontweka tata gitiko to freedom na indu tonyale future ito toje ko bamenya na abandi bamenya tabi okay so obole moboino mobo manyite kukaraba obole moboito to maite onsi pin to arokere obole mobo tata na arokere tikura kinyo obole mobo no matir to mongino tata gitito kale kende gionsi ora togo chiko bwana kende gionsi rusicha anga ochaka kukura ona bana kinyo romba maita mangana yonsi erengori maro urimo bole mengore mare chaya ito mama simigete nero gotora achia karosi na mbende nero gotora nakonyora chibese bako baganda batumirana matata igo kando ni chaya nende kia kolima mugondo nororo linge kando monene bibituma pado nero kolima kene ngio to kolima ndune nyomba isaiga nyomba na nesiekire ntoma itingi ketikali tororo ichikoni esiekire astokoro sirinda gere iskwega twaro sia astokoro utaiga atokoro sirinda gere twara gere uyo siekete nemo na yuga sena buli go basiri tatu siekete mnaro Steven tororo akasieka akaira akagenda ngimuta ko gunera masa muri lingira nakindo konyaru mongina na chiteri mogotema gotore chai ngarete rumutule itibe kenyori ito agacha bagorra kanseli akanga kemete akante ito basa gotore chai mongino yagaru abata kante musaja taya ate iro muchioyi to ngantu ntori muchioyi so igamangana ina mwatemere kunyekia se mugambi bwense meyo mugambi na temere kutachabua mugambi ngatachabua agacha kante yamangana nache ngenda children som ngacha mugambi aganga gocha ko pare tiga to igorire nyompa ito tonyale freedom nona sobere pakamuna ikone ga mugambi ya change kumunga oyore ngonga kyale group oyore ngora group Charles Nyantabiga alitaite kose alitaite oyo chete na maita mangana yo oyo chete mbano magani nenjene gete kumya no magani ali mbwango igare gitu nango miera na abanga batureti mbamaita mangana yo abatureti nabo abu mongino yu mirika go cha na kunna kwanda kolipo to ikirororo bachire bacha bantebya no mwana maketika na turamanyigoro ya bulimo orana kimo kara chikonda muragere
mture itimbali kote kya vinje mbali kote tegerera abana kenyo meta mangana yonsi anna itira mangana mange na atire kogoto mobere ngumiete gasingo kore ngong ande mna na umiete yabona bokonyi mboyo bona abana ba minto batigire school bona ngitingo cha komanyana kingo kora bona mutureti yo mutureti agru kunyabera nero yani nisho tali ko totegerera kunanganera ko tokonya nande no yonga ime mono tali ko tokonya era mnago jatima juice ne chaya kale ko no mongino o chai gorigere ria tatebi tikana mongana ayu isonaro inu mori ga kwanza momanyiriga abaga tate kenyore kingere kenyore ge guru kuboke mweli nyamisara ewodi ne a sameta mokwera Ovas constituents bono igotatu mino kwateba nyogokono ngatema ko mwakera ayebene kwatemire ko muria mino nisi assessing in short kuru nando makeiga una tata ba tanite twakagenda njidima itimangana arenge nanya gukwana na tata nuko igunga mongino inko mwakera ara mateme chara ya soire keraba tarire chai yaito omotomera chibesa osaka twanyoro mochanda tokanda bomongino yo akoga wandorigie simikando mwakera omotebi omoteya bana abunigwete baku turumboke ne family ane menyega akimar wanja motokonye michando ngwetera mna bana ngenje kitana ne michande menge sana isinyire kingo chigokora na umieto ko bako na mite no ko boro bana ba minto timeti bako baba ibi timeti bawo chakoba bono gaki mwaru wanja motokonye ga so tatu mino mwenye ukwana nere tatu nanya ukwana nere no na sesi mi namba ya no kwati timbwati namba ya na temeta kulike namba ya kero mumro minta umiete abana chandika igo mumro minto na bako kwarongete tingo manyani na bajite ko bako igo abali igo bako kose kale marite na bali mnali mumro mino okabe ko bako kwari marite ko bako nera tengereti kachika tema kulikia bakonyi nabona nabo ibinde byo bereti guva mangana yu akaera bako na okoliga Gokoli ko soka be gokoli okay so bone duine oko gani kwa nene ngorokyoka ko gani kwane gaki mware gongonya gaki nyore freedom yane mnande nyagitali ga ndwali gu gaki kerona arwali gu ninditonya wale freedom yo boli muboito torokereri gu boli muboito akagera marita tokuruku mari tata na mama nera na ba etani tintu ko manya mangana itoro ke ruwa sto kolema tanyale freedom yeito ga kitoko nyo ne nyomba akitonyora no into asto ko nyora ko no into nya asto ko rage nande bane nya gitari besa te yongo nyora kene ke yonde tayo jira ko no tayo gonski ko nya gitari mbene ke tama ko no kabako agmaru wancha mongo ona babo mineso ko bana ko tegerete ngio to kumede baba tadi ko antegerera isa ko bana ko tegerete morobeli ko kwa sembeo njenale ko te yomongi na baba ka kionye ndiriara bata manyi ga mwanya banta to tegerere nduna bana ba mumuroe at anja to bole master ko to freedom na bonega kya jite ko be chai te ko ndisi gumbi ndwali ku angete akakulira abantu ba community to akas in short na bonde igo aki mwaru wanja mongonya ga okay bono enamba ya tatu mino tubwati namba ya babo mino nubwati namba ya tata timbwati namba ya baba tinye bwati okogera akasimya bwata akabikete bigoti tingo nyara ko babo mino garo ko murigere no mongino mogoto sana go se no mongino re like 65 years tali mongino vere mogoto mono go namba ya tubwati timbwati namba ya okay sawa ite wate gento kyo mwali kwate to kwana ayo manyana no kwate simu jamanya timbwati simu abonde iga asimi na bwate mna nanya mbas kanona ikanya gitali nganya tinga bwati abonde iga serikali mawanja mongonya gaki muntika iga gaki na nje ndonge nyore ngonya abana ba minto na ndo tanyoro boli moboito gaki nare gusaba tu gaki kinale bwate ga ono montora ta ko konya ngakya kukira
Munda orata gokonya ngia goikia nubo inambero nubo. Namba esi minimbot. Lakini raini yasire. Raini yasire te. Go basically muntu nataka goikira tubwate simu. Simu yaro timbwate. Okay. Sawa ide. Tatu minu akitoka inyo. Chira kitora inyo namba tatu mo. Namba date ritake kutoka. Mungino biye kanero nyebwata ntayo nyebwata piki nyoke mara mwa tanya bwata. Nere biye nyebwata. Anda ara mwake.